miẹn erhunmwu yọ. Wẹ gha biẹ ọmọ, ọse mwẹ, u la wo, ẹ ye ọmọ gbe zagha, ẹ rhie ne ọmwa, ẹ mọmọ ọmwa ẹre o, de emwi wẹ yi o, emwi ne uwa miẹn wa re. Ọmọsẹ dee, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ, Ọmọsẹ dee, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Ọmọsẹ dee, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Ọmọsẹ dee, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o. Avbe samaguan. Lare. Ẹ nene owa nian wẹ. Ẹ nene owa. La, are, are ma yi. I will kill somebody today. Are ma na yi. Are ma yi. Wọ́n lọ wà lọ gba gba la lo wa wa. O ha mu gbẹ la wẹ a nẹ mẹ wa ni gina. Ẹ ọ ma ọ se company wẹ na. Lare, lare, iwẹ ni wọn ni wẹ. De wọ biẹ mu ni a tie nu sa de wọ biẹ. Ẹ na ya ẹ. De wọ biẹ ẹre ne ọ rrie owa mwẹ, enọ do ru ya rẹn. Ọ gha ni na wẹ egbe miẹn, ya i wa gbẹ, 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 gbẹ. I mu ne police ni a mu egbe dia. Oh, well, no, you are finished. Oh, well, if you ya bun na wa. Iye ku ke yan de no, no wa fi ofire. Just look at him. Iye ki to be there. Poor people. Poor people. Ẹfe wa vbe zọ vbe avbe iran na. A di mẹ ma na fe ma na. U wa bu mẹ ọjọ, wa do a yanyan ma mwẹ. Baba, ovbi mwẹ fi owẹ la wọ wa. Poor people. Ẹmwata gele nẹ. Ọ rhie ikpia ne ghele a ye owa bu ẹre odegbe ẹre rere. Wa ru nẹ danmwẹ. Danmwẹ. Eke na gbe ovbi ogue ye vbe ẹvbo na ni mẹ miẹn. U bu mwẹ ọjọ wa, u do a yan ma mwẹ. U ga ga ga. Vbe na ghẹ, ọviẹn na yi gha wa dẹ. Avbe agbinna. Ọdafẹn a yi igho yan, ovbi ogue a yi uwu yan. Dẹmwẹ, u vbe kere gbe ovbi ogue yi vbe ẹvbo na. Wa rrie. Wa kede. Baba, I ya miẹn ọse mwẹ, a bẹ emwi rhọkpa. Dọsẹ wẹ nọ ni. Dọsẹ wẹ ne u ya miẹn. Baba, Ọmọsẹde nọ. Ọmọsẹde. Erriọ wa nọ zẹ. Erriọ wa nọ zẹ. Ẹ i gele wa nọ. Erha Ọmọsẹde na bu mẹ a die owa na do a ye oya mẹ rhunmwuda uwẹ. Ne I kere idunmwu na, ọ rhọkpa ma ye oya mẹ dẹ. Rhunmwuda wẹ nian, okpẹre na bu mẹ a die owa, ọ na do a yan ma mwẹ wẹ, erha iran gbe, erha iran mu ghe te iran bu nọ mwẹ obọ, te iran bu nọ mwẹ owẹ. Rhunmwuda uwẹ. Baba, ẹ okpia ni obi Ọmọsẹde. Yo obọ eva kunu. Wẹ, a bọ muẹn, a ye rhie igban muẹn. Ghẹ, I wẹ ne I wa gbe ima ruẹn, I ma ghi ho ne I wẹ egbe miẹn uwa vbe ọmọ ni ghe Ọmọsẹde, I wẹ egbe miẹn uwa. Rhunmwuda, ẹ nọ emwi ne ọ muẹn a die Ẹdo. Wa! I gha werriegbe miẹn uwa eva. Ghẹ, erha igban ya muẹn. Ma wẹ egbe ọnii ya bẹ uwa eva, ne I miẹn uwa eva, wa mudia rre, a ma wẹ te uwa i guan rhunmwuda. Ẹ ọnii, ọ emwi ne ọ muẹn a die Ẹdo. A ye rhie igban muẹn. Ẹ ọnii iwinna ne ọ muẹn a die Ẹdo, ọmọ ne ọ wan, a gha bu ẹre ude, ọ rrie. Ọmọsẹde. Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o. Deghẹ I mu uwẹ, I wa sansan. Because mẹ a ta, mẹ a ta. A miẹn ukpodo ro vbe uwẹ ku uwẹ. Tama mwẹ na. Guess. Wẹ gua guess now, tama mwẹ. Your documents are here. Jesus! Wow! So happy. Ah, Omi, wẹ sẹ. Ah, I'm so, so happy. Wẹ sẹ. Ew, like, they're gonna hear yakpa very well. In 2 weeks' time, you'll be off to London. Ah, okay, no, no, no. Only ma, it's here. No, no, you know I will definitely miss you. Love you, so here. Oni, iye gan mwẹ. I don't understand. Emwi ọ hin wo hun dia. Bọ́sẹ̀dé. Bọ́sẹ̀dé, dem no wẹ. Ni egui. Emwi ne ọ lọghọ na do lọghọ sẹ kene gan mwẹ yi. Wẹ na miẹn ghe ghe unu ju a mu ọghọghọ rria. Wẹ miẹn vbe agbọn. Wẹ miẹn vbe agbọn. Wẹ miẹn vbe agbọn. Wẹ miẹn. Eh? Wẹ wa gbe mẹ dẹgbe dẹgbe, ọ ma sẹ osi mọ kpa re owa na, irẹn ti. Wẹ gha ẹ? Wẹ emwi ne ọ ta? No, I didn't quite hear that. I didn't quite hear. Ibiẹka yan. My expensive girl. My darling, my darling, you'll be off to London. Okay, I can shop, eh? My darling. Ladian wa na rre. Ladian wa na rre, gu ẹbe ghi yeke wẹ. Azẹn. We are going to London very soon. My darling. Wẹ ne ọ ma he biẹ la o, wa miẹn ovbi ẹre, u yo be si muẹn, Osa ne ọ yi wẹ, ọ gha wọ wẹ nuẹn, ẹrriọ a ma mọ o, a ma rẹn ẹdẹ na khuẹ. Hello, is anybody there? Mọ́sẹ̀dé. Hello? Ọmọsẹde, like, uwẹ fi egbe ẹre owa, ah? U fi egbe ẹre owa. After we have decide mẹ rhie nẹ vbe owa mwẹ. Hey, this little girl stole my key and she locked herself in. Oh my goodness. Ọmọsẹde, wa kilo na, wa kilo na, wa kilo na. All we shall see. Akpọ sa ọbua, ma ọkpa do wa na. Nobody's here. U ma ku mẹ vbe asọn na, ẹdẹ agbe wa ku mẹ. Ọ da bẹsẹ wọn kun yan ye. Ẹdẹ agbe wa kilo na. We shall see. Ah, no now. Ọmọsẹde. Ọmọsẹde. Ya, ya, ya. Lare mi khọla vbo yi. Lare, no, wa na, no, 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 ne su wa na gbu wa. La, ye vbo yi. Where is this? No, no, where, ya, Ọmọsẹde. Lare, ẹse wọ a gbu wẹ. Ariana, ẹse wọ a gbu wẹ. Ẹse wọ a gbu wẹ. Lare, ọ mẹ ni wa ya. Ọ mẹ che ni nẹ. Lare, I wẹ ye school. School no ka ke no ye vbe ni nẹ. I rhie evbare nẹ. Obẹ wa gbọbẹ wẹ ne kun mẹ. I give you money for everything. Wẹ, okay. I gha fi wa mi. Hey! Snobu! Ya na ọkpa. Ọ vbe ne ọkpa ni mẹ ya zọ ọmọ nuẹ, Snobu. Mẹ zọ ọmọ nuẹ a. Na na miẹn wẹ, u na do fi vbe ebeleku. Erriọ wa wọ na, erriọ wa wọ na. U ma i sẹtin wa miẹn ọkpa, Snobu. Ọ vbe ne ọkpa ni mẹ ya zọ ọmọ nuẹ, Snobu. Oh, wẹ gue. Oh, wẹ gue, oh, wẹ gue, Snobu, oh, wẹ gue. Ọkpa nu ke u. Lare, u ma yọ ọmọ mẹ. Vbe a biẹ ọmọ na na, ẹghẹ na vbe a biẹ ọe, vbe a tie ẹre, I na wẹ ọvbokhan mwẹ. Ọ vbe wan te wa kha ma vbe a tie ọvbokhan mwẹ ra, vbe a ghi zẹ igho ba yi, vbe a ghi zẹ ba nuan yi, ovbi ẹre nọ khin ovbi iye mu khin na rhie evbare nuẹn. Ma biẹ ọe. I told you I was going to marry that woman. Kẹgbẹ ọkhan wa dee. And she grew. Una do wu ẹmwẹ dan. A khian vbe otọ. Wẹ ghi ọvbokhan mwẹ. You lie. Ẹ ti zigho ni kua kan. I must marry her. comes to me, otherwise, why? Utohe. Me. Utohe. Just look at her. Ekhue mu wa, ọ ke da mẹ nu. Ah! Wa rhie mẹ mẹ. Sọlọbua, wa rhie mẹ, Sọlọbua mẹ wẹ. Sọlọbua mẹ wẹ, te ne u gu lọ mẹ. Ba wẹ a da gbe wa, Sọlọbua, ba wẹ a da gbe wa. Isu do su mẹ wẹ wẹ. Isu mẹ wẹ wẹ. A wa tama mwẹ. A wo ovbi okhuo, ovbi okhuo. A rhie iyobọ ne iran. Just look at you. Ivbi ekitobi dẹ. Ni mẹ. Just look at you. Sọlọbua ni mẹ. Ivbi ekitobi dẹ. Sọlọbua ni mẹ. Poor people. Sọlọbua, ẹ mẹ wẹ Sọlọbua, ẹ mẹ wẹ ke odẹ ne ọ rhie wẹ mu hin. Te ya ku na mẹ, mẹ wẹ na gbe vbọ Sọlọbua, mẹ na gbe vbọ. Mẹ na gbe vbọ Sọlọbua, mẹ na gbe vbọ, mẹ na gbe vbọ. Ivbi ekitobi. Ivbi ekitobi. Poor people. Ivbi ekitobi dẹ. Ah, poor people. Ọmọ sẹ dee, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Ọmọ sẹ dee, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Wa ghe ọmọ okhuo mwẹ na gualọ, na gualọ, na ghi miẹn, emwa eso mwẹ onisan, iran gua ya tota, emwa eso mwẹ uhunmwu, iran ma miẹn erhunmwu yọ. Wẹ gha biẹ ọmọ, ọse mwẹ, u la wo, ẹ ye ọmọ gbe zagha, ẹ rhie ne ọmwa, ẹ mọmọ ọmwa ẹre o, de emwi wẹ yi o, emwi ne uwa miẹn wa re. Ọmọ sẹ dee, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Ọmọ sẹ dee, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Wẹ ne ọ ma he biẹ la o, wa miẹn ovbi ẹre, u ye obọ esi muẹn, Osa ne ọ yi wẹ, ọ gha wọ wẹ nuẹn, ẹ rhie amwa ọmọ o, a ma rẹn ẹdẹ na khuẹ. Baby, vbọ ye? Emwi ya ye sẹ. Ọmọ ọkpa nọ. Odọ wẹ vbe ye? Eh, that's nice. Hey, baby. Ya ye shopping wa khuẹ. Ma gba ta vbe na khuẹ hẹ. Yeah, I need you to wire the money. Just 220,000 will be enough. Okay. You see, I love you. Mwah, mwah, mwah. Drop kiss. Mwah. Hey, hello, babe. Sweetheart. Egbe a ye. Ọ ye ẹse. Aha, kpe mẹ ke wa mudia khọ wẹ emwa na sẹn. Ẹgui. Ọ ye vbe wẹ ebo na ne uwa ya miẹn na, everywhere just dey okay. Everywhere is soft. Gẹgẹ nẹ. You brush your front and back. I trust you. You finish well, you know how to. Are you serious? Wait, wait. Yes, so. Ẹ tama mẹ wẹ, u na win win eva vbe night ọkpa. Wa win nẹ nọ. Mẹ ọ kan gbe. Anyway, sha, please. Ọ gha vbe la ya vbe mẹ ni vbe ma sẹ all those small small boys, because any one wa. Any WhatsApp, any pay, do when ya yi the. But bana ya re ne ya kiri wẹ no kpa eva ni. Kpa. Yeah, try. Babe, on my party, you know why invite me this Friday? The party. I'm involved. Emwa ni dey party ni, eh? Wa miẹn. Bookish men, married men for that matter. When you married men, I just hope wẹ ne wa vbe kpe ọkpa, wa vbe catch fish ọkpa wa. Ṣé ya mẹ vbe ta? Kakabọ. Ẹhẹn, lele na, you are the person no ya invite you. But we strictly by invitation, ẹ ya worry. Ah, Ma ya wẹ ni school fee education. O te je mẹ unu lele mwẹ a khian, ni mẹ vbe a reason. E problem ni rọ, baby, wẹ vbe na run nẹ. A vbe sẹ na vbe na khian vbe wẹ, ma understand. I don't know. A vbe sẹ na vbe ya la wẹ. That's on normal level. Wẹ ri ni ya. Ọmọ agbọn ye fo. Gbere, gbere, gbere. Ijo ẹgbe ọse. Kabọ, wẹ ma, wẹ ma ghi nẹ. Anyway, sha, yọ wa kpa ọna rre, ta vbe kpẹ na, ẹsẹ. Ma ko vbe like unu sẹ, wẹ na, wẹ. Yeah. Na, ye vbe. Almost said the baby. Na me o. Ideghe enu. Hey. How are you? Amẹ bẹghe na yi. Bẹsẹ wa ni mẹ wa kpe wọn ni. Mẹ wa vbe biẹ ka na wa. Long time. A tama mẹ, mẹ a miẹn uwẹ vbe afan na wa nẹ. I ya yi. I know. Ghe, 3 days ago, ọ ye ne mẹ rre na. Mẹ call uwẹ, call uwẹ, enobu wẹ yo. 3 days, wẹ, 3 days, mẹ call uwẹ na, mẹ call phone uwẹ, phone uwẹ yo. Ọ ma yọ ṣe mẹ, okay, let me just come in. Ẹ bá wa dá bí a dé. Ayi ukpa mwẹ do. Ah, ìwé jẹ́ mẹ wá ló ní àárín mẹ. Wẹ bẹgẹ, ọtẹn mwẹ, ọna ẹ na da. Oko, imoto mwẹ vbo? Imoto problem, imoto wa rre, imoto rre ko, but wẹ vbe ẹghẹ ni ọ na ke 2 point something million. You understand? So we need to sort that one out before make viọ gi wẹrẹ. Why like that running? Chale, mẹ rre ma sọn, I worry o. I look. Eri edo kare. I pay 50 million naira. I know. Yeah, yeah, yeah. I know. Yeah, yeah, yeah. Ya mi carry me long time. I am a very. Who was that? Ne ọkpa rre evba nii, ọ je mwẹ wẹ te ọ mudia fo. Okay, just 10 minutes. Pardon. Who the hell are you? Keep quiet! Eke a done. Shut up! Let's calm down now. Who was that? Ne ọkpa rre evba nii, ọ je mwẹ wẹ te ọ mudia fo. Okay, just 10 minutes. Pardon. the hell are you? Keep quiet! Shut up! Let's calm down now. Okay. Now you keep quiet and listen. Okay. I want you to go to the police. Samia. Vbene u mwẹ, u ya gbọn. Te iye mwẹ, u tama ẹre ne u ya gbọn yẹ. Okay. Emwi ọkpa nọ khian zẹ vbe ima zaghọ na emwi yo a. Ẹ, du izi la. You don't. You know my. Yeah, you go. You have 2 days. Then they very no. Ya we ni kai, they knew mana we. They knew mana we ni kai. I'll blow your fucking head off. Ọ to mwẹ, ẹ si mwẹ rre mẹ, ebọ esi la mẹ gbe. I wa khian wa, ọba, avbe I wa gbe, ẹdin wa yo. Ọ sẹ ẹkan. Wẹ ne I gha ghẹ mu mọ nọ, No, madam. Well, Miss Mosede. Yes. Mosede is my name. What? I'm Inspector Gyan. This is my assistant, Inspector Sani. You are under arrest for the kidnap and assault on Mr. Osun. Where? Kidnap? Madam, you need to respect yourself so you don't get embarrassed. U ma ru guan. You don't want to give us the information we need. Even no matter. Yeah, no worry about it. No worry no matter. Are you telling me the information we got is a lie? Are you telling me wẹ ma ru imọto Mr. Enabulele Osinobu on that particular day? Are, ude na okhuo, I na ghe o. Ya nene nẹ, u nọ wẹ, I, Inspector Osayi, they will tell you. I can send you to your grave from here. Back. U de gbe tare nonsense with our. Ọ rhie ma wẹ, wa ru ekhọe ne ọ wu. Ekhọe wẹ tọ wa. Well, come on. To ease your stress and torture, wa te ẹmwata ne ọ ta ni. Now, ọ ya wẹ kidnap. About my daughter. Your men, they are so dumb. They don't know anything. That's beautiful. Enu wẹ wa mu sẹ na. Enu wẹ zọ sẹ na. Full of life and prospect. Blessed with the vigor of a man. Ọkpa nọdin wẹ, wẹ do a degbe kiri na. Let me ask you. Ọ ya wẹ do a degbe kiri na? Wa khian. Ẹo, wẹ wa miẹn ivbi vbene imẹ ye, wẹ wa zọ sẹ vbene imẹ ye na. Ọ wẹ irẹn wa ni wa nu agbọn irẹn rhia vbe nọ khẹkhẹ ra. Ada bastard! Irimẹlẹ. Irimẹlẹ. I'm interested. My dad, he died. I came here. I'm only for a. The accident was so terrible that they couldn't find his corpse. Iyuẹ. Amen. Amen. And I don't care. I don't care. I don't. I don't care. I don't. Get up. Mommy, wa gu mwẹ rrie. Ẹ ọwẹ, akhuẹ, ọghe police. I'm instructed to release you. Ọmọsẹde, ẹgbẹe vbene I ya tie ruẹ, irẹn wẹ, te mwẹ ne I tie ruẹ is impromptu. Na ọghe egbe. I ma gui, sir. Wẹ sẹ, for the bail. Oh, ne ekpọnmwẹ yi vbọ re. Emwi kẹkan ni khin. Kẹkan ni khin. Emwi ọkpa ni ọ ni guẹ wẹ, ne imẹ ya la police force. Ẹvbo ọvbehe, ẹvbo ọvbehe, ẹ i na winna. Sokpan I do mu ukpa mu wẹ nẹ, ọ khẹke ne I ya die ẹvbo imẹ, Ẹdo ne ọ ba ye, ne I do winna. Sokpan mẹ ghi sẹ emwa nian, e case ne okaro, mẹ ka treat, ọ na wa ye emwi kankan. Ọnii ọrọre e case ọvbehe na. Emwi rẹn sẹ vberriọ wẹ, emwa gbẹn dee vbene ọ khẹke. Ẹmwẹ mwẹ, I te a hia ne I sẹ emwi hia eke ne ọ khẹke ne ọ ye, which is the past. But I couldn't. The memories, the picture, ọ bun gbe. I just couldn't let it go completely. Osunobun. Osunobun. Wẹ, ya ye wọn wa. Very well. You know why? I live there. I ke decide wẹ ne I lẹ. I know the place. But in all of this, I so wish my father was alive. But emwi ọ kẹkẹ vbe guẹ, wẹ ya te ya report to the appropriate authority. Emwa wu ni khin, wa na fi obọ ago obọ yọ. You know, wẹ society ni ma ye na, wa ya ta ẹmwẹ eso ma iran ghọghọ lakpa. Mẹ vbene iran ya ru emwi iran, emwa i do họn. The stigma, everything, the way people will be looking at you as if you've done. I just decided to stay on the low key. Agbọn na ye na, a miẹn emwi ne a miẹn. Agbọn na ye na, a miẹn emwi ne a họn. Rhunmwuda ọnọna, a ghi gha ghe otọ, a rrie owẹ yo, ivbi Ẹdo mwẹ, wẹ gha biẹ ọmọ. Yẹvbo, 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 ẹhẹn, urhema, stop. Orinmwẹvbo. Orinmwẹvbo, orinmwẹvbo. Ọmọ sẹ vbe orinmwẹvbo. Rhie ovbi mwẹ mẹ wa rhie wa ru ọmọ ẹre. Rhie ovbi mwẹ. Rhie ovbi mwẹ ne Osunobun. Dọghe okpẹ ne u ke ru. Hey! Boldness wẹ ọgbẹn so, wẹ yere wẹ uwẹ big man. Look at just the way you dress and the way we are la owa, huh? Ọdọ sha kperi wa ye, poor people. Ivbi eke tobi dẹ. Toghe. Evba na bẹku. Ih, Azagbaza ni, u na ye ovbi mwẹ khian atalakpa vbe rhie ọda mwẹ. Ọmọ ne imẹ biẹ. Mana, ẹ ma wa do wa so wu ẹ vbene emwi. Ma ẹ mọ si ogue ye wẹ gbe. Ẹ mọ ze na agbọn, ẹ mọ rhie evbare nuẹn. Ah, ne ọ ya da mwẹ vbọ, ẹ i te mẹ mobọ blame ovbi uwẹ ni o. Wẹ mẹ blame. Rhunmwuda ẹdẹ wẹ, ẹkuẹ yẹn, ẹ yẹn na rhie obi. Your daughter is just like you. Ovbi mẹ, irẹn ọmọ ni biẹ, ẹ to ghe, u na ya ọmọ ya khian atalakpa. Ovbi uwẹ ni vbe ọ ma kpẹ egbe na na pointed a gun at me. Ọ na wa niọn isi wa da mwẹ. Ọ niọn isi da mwẹ nene ọ ma balọ mwẹ o. Ah! Ọ na wa niọn ẹdẹ vbe imẹ ya kalọ. Uwa di yi. Ovbi mẹ na rhie isi da wẹ, u to ghe, kha emwi ne u Osunobun, Osunobun kha emwi ne u ru, tama agbọn, ẹki ne u do. Ọmọ, ne fi obọ ya mẹ rororo. Ne sẹtin gbe ẹre vbe otọ. U do khama mwẹ nian wẹ, ọ na niọn osisi, ọ na niọn da wẹ. U rhie ẹre ye mwẹ obọ, ẹ i ne uwẹ tama tota na, ẹ i ne uwẹ tama tota na, wẹ. Ẹ ne ovbi Aleke, ẹ a kha ra nian. Mọsẹde nọ mẹ. Mọsẹde, kọ ovbi mi, kọ ovbi mi. No. No. You are dead. Ogbẹdẹ, you are dead. Accident u miẹn a na wu. Ṣé kẹ́kọ̀ọ́ ẹ? Ẹ ẹ accident. Nene. My friend, I'm not dead. Nene. I ma wu. Nene. Accident ni I ma wu yọ. Oh. I ma wu yeye. I ma wu accident ni. Emwa ne ọ ni egbe ne ọ khọ rhie evbare kuẹ, ọ ghi mu iran rrie hospital. 2 months, ẹ ya rre coma hospital. Baba wẹ sẹ. I ma wu yeye. Baba wẹ sẹ. Tafamọ ma wu. Hey! Hey! Baba. Ha! Ọmọ na. Ọ wẹ si mẹ na. He made my life a living hell. Ẹ mudia o, ekhue gbe uwẹ mu uwẹ a. Okpia ne ma miẹn for how many years? I've been the one feeding you, been the one clothing you. Kuwẹ kọmọ, uwa ni oya dẹdẹ. De ọ ma gele wu, wọ ye kẹghe a de. Osunobun, keep your mouth shut. Rhunmwuda, ẹki ya ne u do da ẹgbẹrẹ ni ma rrọọ. Ọkpa nọ, ọ ke da mwẹ wẹ, ọmọ ne uwẹ ye ẹgun mwẹ ya vbe, ọ wa mu ẹgba mwẹ. The money, what do you mean by that? Ẹ wọ biọ. How? You are a liar. Ẹ wọ biọ, it's your daughter. Osunobun, ẹ i te kha wẹ ọ ya dighe mwẹ na. Ọgbẹde, na wa ye na, ẹ, ọ mwẹ nọ yi mẹ vbe egbe, rhunmwuda wẹ, mẹ a te sẹ ovbi unu wẹ a rrie Ẹdo. Ne u ya wẹ test ọvbehe odọ, rhunmwuda ne iran ru ni ma vbe eke ma ye vbe edian na, mẹ ma yayi wẹ ẹmwata nọ. Ẹ, Osunobun, wẹ wẹ mẹ mu emwi rhọkpa lẹ enu wẹ. Na wa ye na, mẹ i dẹ ma fian. Wẹ hẹ worry. Ẹ ma ma miẹn eke na gha la ẹre. Emwi rhọkpa i rre agbọn na, ne mwẹ emwi na la ẹre. Ya worry o, rhunmwuda wẹ imẹ to wu wẹ. Eh? Ovbi ẹghẹ ne khian gbe gbogbo na, wa do sunu na nọta, wẹ emwi ni kpo ye wẹ, iran mobọ mwẹ patient. Mẹ do hẹn mẹ ye. Ọvbokhan mwẹ sẹtin ẹn. Iya. Wọ khian ya ẹn. Ọ i mẹ tama wẹ, ne a wa yi na, irẹn emwi ne irẹn obẹlẹ ne iran la ẹre. Wẹ ghẹ worry, wẹ gia wan ayọn. Ah, vbene u ya guan na nia, u wa guan vbene a gbe okpia ne imẹ yọn. Rhunmwuda wẹ kẹkẹ ne a ye na gbe uwẹ gbe. I, baba khian wa rre agbọn wẹ irẹn khian mwẹ ọmọ ẹre. I, ọkpa ne ọ ya da mwẹ nian wẹ, ọmwa rhọkpa ẹrọ ne ọ ya wẹ yi wẹ, odẹ mwẹ ne u de mwẹ uhunmwu din ni, ọ si na, a ya sẹ egbe ọvbokhan wẹ ne ọ ya yi. Osunobun, u worry gbe. Wan ayọn, ayọn ma wa rre emwa na wọn na. Wẹ wa wan ayọn. Ya wan ayọn, vbene u ya guan na wan, wẹ mu mwẹ suspect. Wan ayọn, Osunobun. Ah, u worry gbe. Osunobun. Osunobun. Do ya lu ẹvbo uwa. Wẹ gbe, erriọ okpia ya gbe. Hey! Baba. Iye o, iye. Ugbẹdẹ ọmwa ẹsi, ugbẹdẹ ọmwa ẹsi. Ọmọ na biẹ vbe adanyọ, I ma rẹn, I ma rẹn, Ẹdo, I ma rẹn. Ugbẹdẹ ọmwa ẹsi, iye. This monster. Obọ ni mẹ ye ke mwẹ biẹ. Ah! Wẹ tie ra rre. Oh. I trusted you. Sokpan ọkpa nọ, u ma he te gbẹgẹ ruẹ ye egbe. Uwu ye rre Ọmọsẹde. Nẹmẹ, ẹmwata gele nẹ ne uwẹ ta na, imọjeje. Ọmọsẹde, la wo wo, I ma emwi a ru ne uwa ya ya bọ mwẹ. I didn't know. You couldn't control yourself. Iye ovbi mẹ wa die ẹvbo mẹ, Ugbẹde. Ugbẹde. Officer! Sir. Eh? Where's the officer? Sir. Eh? Get this man arrested. Sir, you are under arrest for the molestation and abuse, also infringe on human rights on Miss Omosede Daniels. I know. You kindly follow us to the station. I will. I know. I will. De na mu mwẹ ye ghan. Ọ e punishment mwẹ. Ya ghọghọ gbe. Ugbẹde, ọ si ẹna hia. Can you imagine? I slept with his wife in a drunken state. Can you imagine? He's a bad man, though. He's a bad man. Epa, uwa sẹ station, wa te ni kẹ. Come move it. Ah, ew, Ọmọsẹde. La wo wo. I ma na ye. I ma na ye. Irhovbi agbọn, irhovbi ẹrinmwi. Internet, poor people, internet. Take him away. Ọmọ ni, you don't understand. Ọ ye kia mwẹ wa viọ ẹre. If you don't end. Oh! A rrie owa yo, ivbi Ẹdo mwẹ, wẹ gha biẹ ọmọ ne okhuo, u gha gba okotọ vbe egbe ẹre, rhie aro lele ẹe ne u gha ghẹ ẹse, atalakpa ro ni rhie ẹmọ. Ugbẹn eso erha ni biẹ emọ, iran vbe do ẹki na, a ghi bu ẹse. Ugbẹn eso ọtẹn vbe ruẹ o, ọse vbe ruẹ o, ne ọ ma mwẹ emwi vbe ruẹ. Ii, ọmọ okhuo mwẹ o, ii, Ọmọsẹde o, ii, ọmọ okhuo mwẹ o, ẹmu mwẹ rria o, Ọmọsẹde. Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ, Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Ii, ọmọ okhuo mwẹ, ii, ọmọ okhuo mwẹ o, ii, ọmọ okhuo mwẹ o, na gualọ na miẹn o, ọmọ okhuo nọ vbe.